Kamu bodan ya dutong nabi. Di zon adong diwan at kainan ka. Ima parbuwe ribu parbuwe pir. Naik pasahatan nabi ma. Unang ala di gudang na dia kiamu ala di otim na di melok kamu. Olat ni nadapok gugun nabi. Tidak ka. Pasahatan nabi. Baik damang majong musik na upar kisiyan. Pirma to timuna mo naman tao isa na isuto lujung adalah di pangomuan. Betul. Mau lihat kita lihat muna doangan namin sa kagatan. Ina din ako hamon dapat pagkain yung na sa lupasol. Laos kita sa kamu na ina na magbuhat pagbuti. Asa naman natin sa mga dokumento asa pagbuti asa doon pa Pirma tututo din namin dahil nagduduma ng galan ng kapasama. Matuto. Dihita. At ang kaming lolo ang nani baka natanong, asa pikap lamang ba ito? Usap na ba?
natua-tua napaaruan lang dito sa ano pa namin. Sanggiya matutuwa sa nila na himuli. Toys untuk kami. Pakin namin mga kamuna. Panginoon mahami tuha muna. Doon namin pakaratan. Asa maktang yung mahabot ito po dari bata. Asa anggiya doon ka na mangihutong. Kita pwede bata dan yung kapaspasin na Tuhan. Asa buhay. Nalububal ka. Nasa kasabong namin at kami. Ipinap na sa gadyang kurahonan namin. Asa kurahonan namin na sa ilog na tuwa-tuwa. Asa bagot doon ko na maghanto. Doon ko na magpubira. Atok kami rin naman dyan na upasahat namin. Bukas sa amin ng mga kaya. So, liberahonan namin. Tuhan, doon muna pada dalam siwet kamu. Dilihat kamu dulu di mana sinari nunai Tuhan, doon muna pada dalam bolu pada dalam. Kami betul matanggiang betul matanggiang. Asa ang dia diulai di bata tangyang nami. Tujuan niya diyon. Asa gawin na nila muna di balian. Sinur na pinahamuna di huta. Oras sa mangilaw na kasulog muna tujuan niya diyon. Asa arong pakyong muna haruan marharona kutik pinanengro. Doon na sa kaniro ni tua-tua dahil tua balu may sebulu sa pian. Oras mahami na magkaro. Margada marihamuna mga leon. Hey, matutu. Mauliati marihamu pagmusik nani. Jadi kami donga muna beredar do baru beredar. Naing medion nami ma parumenta do. Gagal aja, gagal. Asa baik kamu ba abang pagmusik nami baik kamu ba do. Musik Ada do. poin na. Doon pakaratan. Susawanite, meminami tu parumeta do tranangka. Porhot meminauli meminarenggan itu ngatongan ni arbongan sarjana sila. Matangian mamu tomat peribata. Asa dia otak kila negroon. Buy balgasiani. Buy ukuran sini dan aku kasar nami memeni parumeta do anakta diu kau daun harom harona. Ada yang betul sonai tumido pinaka nami.
idope na buhay tarpatuka kami. Idope na tua-tua, bago doon naman salto, dulog doon naman rubian. Horas na mo, naman daro, di pas maaga ka naman kaliyan. Buti ba tumawin ko na nila sa utang namin? Grabe ba siya na oras? Di amin pag-usip namin. Alam mo salto, pagdadatan, puro pagdadatan. Ano ko? May kaong magundang ito sa mga Jadi ang bolo, di araw namin, panjolo, asal pasahan tabi jolo, somon siguro niya kain at tatu, tuha mo pabukon namin, so ni majo sila namin. Betul lah, betul. Tuha mo pabusin namin. Kaya magaling. Musin na upak yusin. Naboy, nabuhan na kainata, pauwi pil. So nilot niya kahatangin na tua-tua, pirmay na pokti, bahulaw pasalongan. Tujuh niya ako dihamusi sa rahasuton. Sa iluju-luju mapangumo dihamusali na sa saluton. So ni majoro kamong po. Sasadan ni pauwi pil na hubog kami kahulula muna. Butima. Ano kami sumasuri anak namin ko, parunan namin. Last video anak kanak tulang, hingga apal ribu-ribu. Asal dia patutuin, buat ke arah na kanihu, asal kanihu na, kami pangawa muna. Asal doon namin na sa nagduk muna pe, asal tukul muna po pe, asal baru-baru na po sa loob. Bilang natututot din namin. Jadi doa namin ang katulang, asa taulutin daw ta, mula tulang maso at saray, baru asa taulutin bisa ka na mula dito sa kami. Marmula rin na nauli, marmula na rin ka. Bayan majo ang dihasa, gundang bulang blay. Mas padung matugot ak sakay.
Beha adong akamang si dorong. Kau lihat ada tulung at ada tu yang pinapasahat ng pagbubi. Tamaro din sila ng kuha, hita, manag-manag pada sila. Jadi asa mga kare hita, asa tasuka kada tulangta. Di ako pagkusin namin. Kaya medyo aman, asa usok-usok bahami ang kada tulangta na daw. Kaya medyo musik na sobra masunod-sunod. Maulo tukubak pehali katulang. Dinapadapat tuk kamula mabuhabe ng mga kadatulang. Natuksaw nilo pe nanapok palatusan namin katulang. Mapangirwa maami tuk kadatulang. Asa pasahan tamu kapas pasu itu kami. Asa boy tuk kaalan ng ito. Boy yan duduk tama ang alupat namin. Dari sa nagpag katulaan, asa ronon na nasa nito pinagtutuwa, asa bago ang hapon na diagatan sa mga rumiya. O asa nakakatulang, asa magdaro ako sa amin. O asa amin ako matapos kami. Yun naguduk. Gabi masa nido, dirit tamu, didos niruamu, nalao, manu-manubahan niya ka hula-hula muna. Di siyalan niya ka mamburuhan, pertumatang yang doon kamataribatak. Ang kiat tujulan na riyo, tudolong kamu dapat tambal na tiyo, tutarua kamu dapat japalan na ulonga. Ang kamang baru, somnido ang godiadak ni halak kita batako. So baru hamu manamar hula-hula, hami pieto. Bening Roma amin yan, somon gati marmeme. Alaya kamang baru, bolo tupe. Tulang na poso doon. Ola pengantin, ba tunglas maruam, akamang baru la. Nagsaluho na mga muhumemehan. Para musin namin, ning Roma amin marmeme. Ima panghuron namin, obeng kamu majo, musin ako partusin.
lasmaroni pada lasmaroni tundimuna ido beoroa naboi tupa sak kami hula-hula muna sipang idol nami tu amat tarebata tarlumubi ma tumen pelaina dua angkia ma tujulan nyarion sai tuan laki na tua sikoro di luku perubahan tua tuan anak itu tua boru dong atta mai saur matua son hata siap kami hula-hula muna lasmari rohamu lasmanam todimu upasata mi jo biar cita banyak kadongan di aloromu rohamu makapatok kami laos di memehamu anak nami do karumen nami Ilok kamu nak kenon, unang kamanarida kabang guru namu, putok kami yang katulang patong nami sa akin na mga rutok kamu at kahula-hula nami. Kami mapangiruat Tuhan tulang nami. Asa totok, buat kami tangyang muna. Lima di anak nami, dahok karumen namin nakapas tao di ako sa rarayon. Asa boy dapo niya tuwak ka akin na mga ihuto. Kumatangga na bahagia, kumatangga na gabi sa tingubo. Jala marami maragoro na sila tulwaso. Dari saudara pe asa dohonon namin masongon ni doon na tuwa asa bagot na makhantoman na liya gata ditongon ni kubean dinakoha mo dinapasahaton may betuhan hokas mahamin na madjalo hokas makadatulang na mga diyan so ni meron namin kadulang matutu usipuli kami mang bro oo lang para musik nami di doon tua-tua tinawai tio binati panuatan baik namang ma si tio-tio das padung kadua sahadan men baik dam ada dia merati di hongok katulang nami saya bilang ala nung orang hula bata sa tama tomo na sila. Di ako pangusik namin. Kata sudah berdiri mumuna, maru ka hula namin, di masih jalan ke Marako. Pero kalau apa, gondong panomonomon na.
di tulang murah hula-hula murah marga putih si jalo titi marakum ngesi sakul so ini rombongan na hula-hula nami marga purba do tori jadi di son akak amang baru roha itu mendapat tot buku muna do muna di son apa dari dio pason ima naman jalo pasu-pasu dong parsaripion anak do buru nami bere nami bawa Satu kata yang ngani huliat damar hidena posona. Sayang dia batu tu tangiang kami batu dulu nami tangiang kami tu apa tahu nama tu di bata. Sesi keluarga si dulu batu tu bere doh puru namion dia do fakta terlumumi ba tu ado bandi tu hatta nama rasul. Batu tu. Jadi opera kamang baru rohami itu tu hula-hula mula babuan parbuepir. Sayang dia batu tu somot hatan istilah tua birma poki Dolbal pasalongan. Saya firma to dunia kamang baru nabi lapor nabi seluhut na nama ngatok perbuipir na susedi na upasata di tua muna nuju ma nang pas samona. Na itu hatakon upasama tu hula-hula nabi asasi maka muda teo sudah dengan di pasar itu tandungi bahasa muhakat lak sosong lima di hamid itu di narohamu di nama kalason ina biremuna doh borumuna nas udut di pasahat tamu berwibir kami betul kata raja tulang do tulang martangian do hamid do kata baca tujuan yang kata tulang anggi ma pepeng saraya ma dua mu tujuan ya don song ini do akan tulang nami opek kata tulang do nami ma song ini di sido kita dua dulu di sapian betul masih kata apa dulu di matamu Bolas mah hamil katulang nama tadi song-songi mah mau kayak udah nangis memang aneh sih dok mau tidak katulang Udah tulang dia yang sudah mau kerajaan kami nang buruk sus cibaino kerajaan kami neng Roma jo kami mah mani kamu kau udah nami ibarat itu atau ngawang mau kerumusin kami takas soalnya bila kemuna neng Roma kami mani kerajaan udah nami dekat kamang maju musik nah hokap sih
sa dero kerajaan kami katulang nawasa suang-suang yang dihadirkan tulang kami mohon untuk semua ini perkara tulang ya bui sopan kami doa kami tuamu pada tujuan martangi ama mau tujuan dero na katulang ang dia nagiritan batas ni Ramuna dalam nama dia Pamuromuna tuare nama dor gua kamu di tangan ham ang dia tujuan dero ka pabasaran nami asa along na labas sa dior nami tuamu para di tulong nami moro tumpes tulang sumira dalam marsoba tuamu uli marwani baremuna uli nang tobi na sa lima siya kami akapamuran ni tulang musti berpuna Itulah besok kami itu hula-hula muna rohamu perburuan kami raja-raja Madulak nama nama bahani hula-hula muna dak ala ni huti galok kami ala ni godak na huya-huya ani ya betul lah jadi piawang baru besok tekas dina rohamu amang baru nami nak piring manawar bahani tadar itu angka amang baru nami do na baru nami na malomat cari jala padok mengulat tung marbunga-bunga di tangan nami di kabu abang baru saya yang begitu pertanyaan mahabi tua mata pertanyaan kebasai di ulau akan amar haruan dobe tujuluan Ruja Garcia dobe si pasang atau puna tu hami hula-hula dan muna hami marga muda di sana titi marako abang baru jadi ope abang baru neng ro mahami marmeme berenami do baru nami mora de tulang jadi molotov Holland berenami do baru nami be bumeme hami nang salur nama hamu perburuan nami dapotan salur na pasu-pasu satu tahun baru mau dati tulang di suara munai hami be tong takas bumu to hami na sa leo na tulang takas bumu kamu kami di tabi muni dari nami manang di tubuh nami op tulang moro tumpek kami memang berdulu ka tulang nungi mai saunare tidak boleh tulang jadi di nama tu asal bukan dulu kami naik marmeme perburuan nami bere do guru nami bergabanulang baik damuk bang
nabi do guru nabi. Asa upas at tayo para musik nanti kamu guru. Jadi kamu apa para musik nabi? Para musik guru nabi marmebe bere do guru nabi. Asa benta bang tinau ay tiyon na bila pilo dumatas. Benta pas cucu jala para buang masuk kasahada. Grabe ito lang, kay Mamus ito kinalaro na. Asal kami jo at kaboraspil tu raga di pemurun namin ang isol. Ilusyo na dua-dua sa pangahula-hula at pagduri. Pirma to di muna, luju-luju man ang kapangamuan. Asal sedidik masyo pa, hulong les di rumah. Molo sa kanil pinatagpasat kami, kahit tuhat na si Gohoy pas-pasuna. Molo akka na hurang dobir non, gulo behitang sa masikoban. Alani, adorang so, sahat dobe, ialusinasida, pasatay matuhang magkahululan namin. Suruha. Torbol na tarok mat hatumora tomat teribata. Ala buru itu mahita asin tormohana. Pajumpak kita di namun di bagasan di pasar. Dia muna pabon mahita kokodo jojom. Rasa kami di bumi dalam muno. Jangan kok kami lo sama anak kami. Patuloy sa asma namin. Yung mahita pabon. Donay na sumulong patuloy. Pirma po kibawal-bawal patalawan. Pirma to nilo sa luna. Sa nilulujuman ng akabamuhan. Betul. Ati karbulat pagluhan ng kakulo. Dito na tinapa, kulong na nasin mo. Tuktumoni, pinabutan patpahanin. Meron pa kamu, pamulong namin. Amat terbatama na maguhin pas-pasun. Betul. Isi pagyaton. Inaroha po pa dapat to kami ito mani ito dunia naman na biyo. Laos iba na kanaturo na ko at kapag bibir. Nasa doon namin matutuson ng lukunote. Nasa doon matututok nila sa doon po ang kapasalawan. Yung matututok din namin, isa na suhudon. Diyan ang yung dalan mga kapasalawan. Jadi asa pahubo ang kaulot na katularan. Oh, Asa hubak sa mga pagdiroon kay tapang mulo tulang ka do bago ang tawag niya. nama semua manatok mahami ultima. Peso namin masawag nilahon. Bas namin pala di senaryo. Bayan majukudang mulay. Bayan magkudang sampay. Las ising masudi. Bayan ma. Yung buwan namin. Kami medyo musik na sobra makulahuli.
tumpe di nahurat kapal. Soba namin mga rupuka muna. Kami jangan makihunit kami ketulang. Tama na magkitulis. Nadugido na buhay patupahan. Magpangiruan mahamid ang kanatulang. Kanatulang. Asa tujuan noon. Magtangyang magkanatulang. Boy, dapat na paso-paso kami. Asa boy na lubimbal ka. Naraos ka sa atong namin makapagpamok ka uluhulan namin. Mula sa unarin tungido pe nabuhay patupahan. Asa daw nang namin masundok na tuwa. Asa lagu mamahatungan dia dapat dito ng gobyerno. Surat kanatulan. Mga magdano sugat namin. Bukas kami na mga niya. So may malawanan namin katulad. Raja mo mo dala pukparan ni namora. Jala tok suboto roha. Roma mo to alay Amerika na kahula-hula muna manotor bator. Lasroha muna. Mulai dok na tuwa-tuwa dihudurin na dakka-dakka. Mangihuk may bagi ngati. Mulo manotor hula-hula. Nasobaw mamarita hebeng. Ang buhan kalasya roha namin. Alani, atau ni marpangay to raw na din. Ilo? Alam mo na. Nang peso mo ni. Kita, napalaro hula-hula pamurot ta manobahita. Ano so ano naman guru? Pajayan ni guru namin sila namin ha? At buhaso ko berangkat dari Jakarta, nang papalaro ng Costa. Ay, ito to. So, ay, hirap pa din, ito lah. So, itong 3,000 tahun na yung Costa dari Jakarta. Nang peso mo ni po na niya subutan. Sa diyahong manibagas mo kami. Da? So muni man ang kakauduran namin. Las maruhat na hihi. Ibe diya mo parmusik namin. Kalimantan do? Oh iya. Ongkos naman na ito Kalimantan. Nalayo bal-balga may tabahin. Parmusik namin. Ganun. Asa las maruhat ni Boro namin yun. Kung ibe Boro hataduan ito Kalimantan. Asa dapat sa unil unis dua-dua. Ate. Napurat tano-tano ranging marsirangkungan. Badat tapin magpadaw-daw, hukmatog din tayo marsingang goman. So, nari man natarbayin namin, so magpagurhat to, las marami sila, alay sakuin magdaburo, okay ma. Bahay ba musik namin, musik natin siya.
berjenjang lah kan. Tidak, Iya, goyang. Tuhela iman aking pajayan. Paulah hokbe sa hulok. Nagla ito ay nami boss. Oh, pajayan. Saya tidak tahu mangkoi pas-pas. Sabi na nga si Yobi para sa ating pora-pora tusantar magpori dulu klopang masa dua. Sino na pinahagami na dulu? Boss betul na mamo manapot tiga-tiga. Satu dari tiga ras. Saat pagbayad namin. Ay mahasalatan ni parmusik kami. Parmusik. Iya.
ni anak namin do parumen namin. Kung bakit ang kapag-aradata, ang araw mo kapag-arami di son, turutulong ni Diyos namin. Gusto ko nipe, nabuhay hatag pahami, makarupok ka muna hula-hula namin, nargadawin. Kami, dang namamakkehuli. Diyan dang namamakketoy. Kaya tayo natutuwa, huli din na parang nagkalang dito ang kaarang na paksini. Ang diya natututa rin at kanalihuli. Toys, untuk kami. Asa dagot na makatama, degatan dito nga ni Kubiyan. Oras na kadatulang ni naman dyan, nirupan na humato sa amin. Oras kami na pandas. Sabi ka na oras namin kayo. Matutu. Ama, mula Ate Maria muna, Raja ni Corona. Las rohan namin magcakok karoon mo, haruro muna, inapasahat. So, matulog si mananok kamu. Pumada pada Jakok kami may di magasalas ni Roma. So, kami man ang las rohan namin. Rohan kami so magpasahat, dek ke si Mudududul, dek ke si Tio, dek ke sahat. Ida penakabok dulu namin siya tau doa. Las rohan mo deh. Boleh mo siya tempat kedua-duaan. Asa so kan tidak di situ dua marahonan namin. Dek ke sahat, sahat makan at persita. Mudududul at sadarion. Dek kasi mudulul, mangudul anak doon mo tarbugol mo di heran namin. Matutulang. Dek ketiyo, asa tiyo mapatarian tujulon na riyon, asa nung siya lebih nagawin ng mga duhami. Betul. Alani, doon ang masok na doon si dua-dua. Asa si Titi masiyop pa hulog les ni rumah. O ito pinatapos ng kahami, sok para suruhan muna, sa duhat taman si Gohi pasupasuna. Sa solo sa tubot ka ng tigaras, manaw binaw siya ito pinayuwata. Sahat balik ka namin duha muna, sulit man ito gamit kila horas, mamasu-masu mga tadi bata. Silupot ni mami, jalan kamu. Jalan kamu. Iya, jalan. Itu satu macam manope, mana tubi. Dia mu dong apa? Yung pasal tayo matulog na namin, Rajai, tapunan. Yan, bigita mahipason do, las tiroha dia malapakit yan. Dinamacalo, pamasu-masu, parbogasot, ibabere namin dia pada tukyo. Tumulas itu tulungan namin sa tulong muna. Isoro kami tulong mo sila lahat. Bere, tuksongonop pe, dek enaboy tapasa tulang mo tuho. Langsung maroham dek berera, songon hatari nama tuho do nama dok. Si titik masih bapak orang-orang nunggu pengaruh na. Tuksongonop pe dek enaboy terpatu-patulang. Songon pala sorhamuna. Saya mati dari badwa, monggohi pasu-pasuna. Saat suruh saat batu batian di Tigaras, lupa saat tadi dek yo. Tulamuna. Saat mana uli, saat mana ho terikat. Sudah berarti masak kami. Belum. Mau nanti. Jadi mau nanti tulang berarti penuh. Guru. Bisa pernah rohani tulangmu. Abangmu nasi dulu sanggul. Si jalo titik maraku ina warga munti. Mereka kami tekas dua bereda. Omai. Tahu. Susah sampai ada seluruh dolar perawat tidak hari. Insok masa dulu. Bisa lupa saat tabi dek kena mokok, dek kena gajang, dek kena tio. Di atas di pinggan nahok. Saya giat betul. Dek kena gajang, saya giat betul. Gajang barita gabe, gajang barita waras begitu nari. Akan nauli na dengan 7 lorona kebere. Dek kasi mudulolo, saya giat betul. Saudara kamu 7 lorona tu bulan. Dia hamu, nah keluarga besar. Baru nami Rajai Marga Madulang. Terlalu lima di pengantin baru bere do baru nami. Saya giat betul. Dek kena mo salam tu mo, na mau mengatur dek kena susah dia na tumpas tabi do mo bere na to baru dah. Nah, hot, ina ibi pinggan na hot. Saya giat betul. Hot mapas-pasun itu hatta dalam umur na tujulano. Tulang baru-baru. Di matang yang nabi sekabi tulang baru to baru. Ini disopes sa susong kata instruktur pada orang nabi. Titin na kinoba gulang-gulang pangarahuna. Tuksong rope tu panidek kinoba sa tabi to hawu. Tuho bere roto baru. Apalagi dikyon. Saya tu hatta mana napasaton pasu-pasuna. Jarak.
guna hasil sudah mau aja. Horas maniamu tulang nihela namin. Horas. Takbola may doon kumpasan niya natin. Tinitig sandal baik kururuat. Ingat to, kahumol to hinan. Jadi horas ma haha pahudul di laut ta sa deryon. Alam na kumoto hamil na nakin margamuntik hamil tehe narak berarti molidok na dua-dua. Dang ibulu na di dal hoppo do ibulu na sinuatot dohot ibulu na di dal hoppo. Jadi berarti bolo ahabe pangidon nyon. Ana soal oleh doh lidok nakin dang ibulu na sinuatot bay doh kulit-kulit na daw po na torlet na kinadwa wala na maluhra lipat to soni mo liatin man darat buhay punong total jadi alani ba di hamu hahaparhudun nami roma hamin maing magdabotok kamuna tulang ni hela lasroh nami dulu dari harota lulusan ulama patut tu jago-jago di hamin betul kalau siya tajumbare jago dong wa mahita bukan raja warna ni horas mah dihita sa luhuna. Nuaing lasrohan ay mga taputok kita na maramarangi. Di pasaw ni beretta gabi helata. Alani belgado ilian pamurut ta sinamok na yun. Alani do itong mapasatong namin tuwang naksudida sa bagi ang masinamok di pasatong namin. Mohlo beso mani natalpay namin magdaputok kamu hahaparudun namin. Idok na dua-dua titin na dinoba golang motok pengarahut na so ngonipin na boy tapasatami pasanapok kamu tulang nihilata Tuhan ta masih bebas baru Lasma Muhammad Jalo asa di bagasa las di rohita mamasu-masu buruk ta dok hilata Jalo mak pasat iya baju iya masani gabe mak jala horas koltak bulan ni nasira da mangule boru sida udo anggona marha hodan marga si manalulang do mamarga mute na maulay matutu di patida hamudai dihita nungan nagabe si sada tumu hita si sada boru dia tiahon hami mamarga mute dinamamupus kelamuna dihamuna marga sida uru berarti di ulonon hami mongana hamuna Parhudul di ulang tahun anggi parhudul nami mahamuna jadi nuaing pe hugabe kami ma di poltak mula sira zaman gulei di sinamok nagorangi na pinata muna las naroani mere las roani to di lunga tu gurang na dinamuna jal gurangan di pinata muna to kami hugabe kami me dihamuna aka anggi dulu nami di parhudul becalah gabe ma ala dia doktor bayam ma jogo boru batok lihat sih kalau tidak dang kalau isi itu di baru katakan iya betul gua tahu juga gabi aja lah horas dia muna akarajani yang gidoli nami di perudul tadi di kion nunggu di pasahat tamuna imasi namuk di boru nami nuaing peso waktu do boru di bagasan di bagasan suang soni nang bereku do asal boru tahu jala podo honok ku meme honok ku hatana umi do hatana de enggak pasu-pasu da sekto asa anggiat junguk ma berek ku do bezala mangido sangat mau to hamuna na baga pagtu ay hami ma kay timbang gabe ma jala horas gabe ma di hobor ku horo berjolo na rohu tadda anggo berek konungan sen na jolo hu berengon jala hunga homeme horas ma borukku marhiteo margasi si dauruk gabe taba maborukku didok ni na tua-tua na mandokon asa diho bere ho do rumai di bai gulang-gulang ho do bere nang pe magudise na totong ni boru ni tulang gabe mo boru beta mat begas na semua mantap jadi lah somanido di hamuna do matubunan kahanan hanggido dinami marhiteo dulot to ngatuku talo hami bejalang mahutamu hami di boru nami kata na udi hata na ding na nong akanarong do partitikian jala hamuno nang gopa dan pula ay pangitumuna
Uli ngado kami na punasana. Pati ugo da ngado hata na uli sa pasaton nami. Memyon nami ma pamuron nami. Moruta di dikyon suamsoni nang bere nami. Ima kelam na. Dan nuai pe permisi mami tu kamu. Atong dia kamu namong baru nami mereka si manulang. Natakas di bere kamu na, takya di bere kamu na masuk kan. Suku jam. Nampai duk sanggulo na menguli pe bere kusi nomor 2 itu marga muti baru. Sanggulo dibaikan ikut dulu nomor 7 bukunin. Nedok na sinak kini. Amang baru marga manulang. Dang sisik na nila. Dang mula-hula hatak. Dang mula-hula udah. Tuh be amang baru mahuruk ko pinamase adorang terpasu-pasu. Tuna baru pun hina. Pasa di jalohon. Tari da dotang yang nami i. Ile do marana marbu. Gabi do. Ale ugabi amano ko sodang baru dah. Berekon. Jadi di ho amang baru mulo do hono kuso. Jala di batu ho de amang baru di puri-purian ni arion. Ile kodo holongmu dia kena margelengi di memehodo hodai nasana buru nami nahinan jalani luti hodai pagurang-gura kon akabereko jala dari dei boy di pasar hoko di pasituko sudi akan nesita ni rona burungan jenuai pe ang buru diho amang buru disika ni tangyaku asa dor haluken na tanggoyok nilu pepek sama tuho amang buru me betul-betul kau bisa berekoda gabe ma jala hora songni nang dia amuna so nataku na kinapula gasang meron nami tong masong nataku na buru jadi pati apalah Nyoma para si pangitu. Iya jadi audo nuli na punasana marumurungan sedih baru 10 25 tahun marumurungan baru konon non sagajang-gajang nilai tuan beliling media alai ditangi aku oh anggi duli mari di uloton dok nak kining ado haluka pepeng ado haluka le tong lobu pepeng saruma dua mah hotok tong me betul lobu siap berek kursi manulang mantu gabe ma jal horas atau ma jamu tuju tusan asa guru atakon jadi songoni do boru di hobere ala odo pe hana masa songono ala no tuju do marula no tuti murang ibana to hujaro nak kini lagi nah di dok dari si umay pasak bapakmu beho boru do omak Tuhan ya aha na masa na adong nagumi di pangalahu do di dia ni orangan di berekon dang tu marga si do ulit do mangadio ni si mana ho tu marga muti na adong ala na hami mana bapakmu mesugo satu na tur metu ho pangitu do bapak do jadi tu hami do jadi ho bere dok nak kini si matuan dang sisi na nila kopot hatakina tu bang musin atau ni buru ada begi ikoni ingotom jala ikut di paposokoi suri seluruh na hata na hupasata mi to ang buru nami merdala ni dia idok ni na tu dah au petong do songan papa namula mangolu do nang matei sia dia do dapok nai sepergelem molo hasea ho bere do borkon di boko sangat di babaon mangolu ma na borna dah juru HP kedero keling sian dan orang di jibere ibu masaluhuna paling utama di ho ojah di hamuna sadarion ima hatani tuhata pasu-pasu na jenalo muna maghition na posona kini molo ido dipakai hamuna di setiap di mulu muna mangalakado na mardalap pe hamu dabok muna ma saluhuna tangiang ni akan naliat na lulu tuhamuna nagabi hatu buat ni anak boru pun hatu buat ni boru dongam muna mai dinasor matua atong silu bakuma song hata ni na tua tarlumobi ma dia mang boru do dia makan dok ni na tua ador haluka tanggo ni pepeng sar matua mang boru ko dong tubuku hu mai patogu togu paho atong di ho bere do hotori ho boru ata habis sarena apotani mai hatu buat ni mata nyari asal duta na poltani bulat tu mo di hamuna dua tem anak nama lo matari boru muna nagabe si bulu jabulat atau ku betul Kamu matuin matutulak kami. sa ni solina sa mana tu betul sa tamuan mas rumah tangga
sa mahamud bang gabi jala sa ma nang tupat oras tong amang permusik nami di dalam nami lau masih jalangan anggo hata saya tulang anu pira dalam nami masih jalangan Kami udah nonton. dari Musik, aboy to kay. Nang kami masuk. Boy kay ganda mo. Nang naman tanya dia siapa itu baru saya kami. Baca kamu lah ini dia nih, kasih jalan kau.